Katibat. Tinapalabas, nagsawsawar ni Victoria, tapno bilinan na amin dagiti nagbalinan apasurot na. Adupay tinapasurot na atat tao, babaan ti addaken kwa na abileg, ti dakes nga espiritu. Nakagteng iti patad. Nakita na ni Bitwen. Naragsakan ni Bitwen ang nakakita kenkwana anangawag iti anak. Ngem diing kaskaso da ito'y kabayatan na. Iti kabalityan, nagsasaruno dagiti dimteng alalaki, ket rinugyandan ti agkali iti aglawlaw iti asideg ti balite. Naglagaw ni Ina Buana, ket ginandat na alapdan dagiti agkalkali. Ngem awan nangikan kanuken kuana, dimteng ni Saro. Ket isun amismo tinangmandar kadagiti agkali. Kinasarita ni Ina Buana, ngem kaslawan mangmangeg ni Saro. Aging gadimteng manen, ti bumayakabak atudo. Nakarik na ni Ina Buana iti panagkapsot. Inasitgan ni Petra. Itagagayem, at tuyen tituloy tinobela tayo anapaulwan. Katibat. Oh my God! Intaglinong! Saan asikan ni Kapsat Petra? No asino ka man na mangitorturay kang kuwana? Panawam ni Petra! Anya? Anya't sasawang Kamsat Buana! Siyak da ito'y! Titakan! Diyos sa manang nga ase, kanya't napasamak ka ni Petra. Udno ani Petra day dyan. Ngam, imubing tilangana. Nagsubli iti kinaagtutubo. Kasday tilangana iti babalasak kami. Anya't napasamak ka ni Petra. Ay! Ay! Ay, Diyos ko! Ilisi na kami, tidakas! Victoria! Di ka mabati itinakitang alangan ni Bakit Petra? Bakit Buana? Victoria! Apok! Agparbang ka kuman! Isardeng mo ti kinadakas nga aramidam! Umapal ka lang! Gapo itinakitang apanagsublit ilangan ni Bakit Petra. Hindi ko ubingan na. Ha? Mabalin ka man apaubingan. Tapno agsublit itinapintas mo. Nukas ka! Sika tinang paubing itilangan ni Petra? At dapan nakabalin ko? Mabalin ko abaliwan tila nga dagiti maya. Asumurot kanya. Daka sa panakabalin ti mangitorturay kan ka, Victoria! Ha? Anya day takakautang di tabatog ti barukong mo? Ha? Agbaliw kan, Victoria! Ijamon ti kinadakas! Oh, kita day toy! Ha? Saan? Di mo yung sinagdanyak day tabitin ti kwentas mo! Agbaliw kan, Victoria! Agbaliw kan! Surutag! Isurot ko kankwana na ito intad ni Anib abukal tibo nga tigayo. Barang mapaksyap tidakas nga espiritu amang itorturay kankwana. Sarako suka titudo. Ay, makapadanag manan ti tiyempo na manang mamerta. Itay pa ilang agtututo. Ang mga nuwag na plapa.
Nasapa pa'y apanagnanap-nap. Awan masnop apanawan no pagayatan ti Apo dito. Uray panawan ti kalgaw no nakam ti mabarswa ti panagnap na. Wanan niya. Ngam saan anakam ti Apo ti nakita kalangan ni Petra. Nakam ni Satanas day chay. Mana, Itorturayan ti dakas nga espiritu. Kas jay ti mapasamak kadagiti di mamati iti kaada ti Diyos aman na kabalaan. Iturayan ni Satanas. mamati ak iti dayta, manang mamerta. Ngam maawatan ni Saro. Ti ammo ket namatin iti man nakabalin a namarswa. Ngam apay adakas manen tinadlaw ko agaraw na. Sakbay a nagragot a nagsubli ijay bantay. Nakurang apamati kan panagtalak ti adda kalkuan. Iso a kayat ko asurutan ti asawak. Jak kayat ama pasamak manen kan kwa na tinapasamak idi a panagpukaw na. Urayam ti panagsubli ni Ani ito. Iso ti makaikadag. Norabang mon ti agsubli iti kabalit siya. Urayam nga umay manan chay anak. Bigatan. Di pa'y nakariing ni Buwana. Kastao na iti si Daaw na. Hindi nakita na ka nakapimpintas. Nakigtot kat kinapotang nakpaya. Iso nga inuray ko nakaturog idi rapi sakbay asim rekak diti balay daanib. Amo ka makigtot manan, ama kakita kanyak. Apaman ama kariing. Ha? Apay ngay? Nagsublimat gaya man ti kuribet-bet ako dil ka. Apay ngay? Nagsublin ti sigod ang lagak. Ha? Saor ni Victoria. Anyat ibagbagam, bakit Petra? Da kagayam dita. Binantayan kayo iti padam abaket. Bayat ti pan naturog yo. Kasta, ay nagsaya atan. Ngam, apay nga insublinak pa'y lang iti kastoy alanga. Pagtalinaodan nakon iti ubeng alanga. Aging ga iti demo maaramid ti amin nga ibilin ko. Dinto matmatongpal ti amin akayat mo. Bakat Petra. Anya nga min ti kayat mo nga aramida. Patayam ni bakat Buwana. Day tamanan ti ibagam kanyak. Dayta ti kayat ko nga aramidam. Nalipatam ka din ti imbagakkan ka iti damo. Talo at tao ti imbilin ko apatayam. Ngam anyat kinunam kanya. Nalipatamon ti imbagakkan ka iti nariknak ti panagtokyad mo nga agtongpal. Victoria, jak malipatan day chay. Jak nalipatan. Kaya't ko apatayam dabituan kan saro. Ang kraman ni bakat Buwana. Apay adagi jay pati kayat mo apatayak. Akasukati pa ng baubing mo itilaga. Madika? Sa balilaang nga natao. Wano, sa balilaang ti ibagam nga aramida. Ure at adupay ti patayak. Saan lakit ti adagi jay? Agsuglikan iti sigod alangam. Bakit Petra? Saan? Kay kayat ko ti kastoy alanga. Pagtalinaw din nakon nga ubeng. Nagsublain ti kurat-rat ti kudil ko?
Aging ka iti di mo maaramid ti ipapaaramid ko. Dinto mat mapasamak ti kayat mo. Ha? Amangan no pagbalinagpay akas la bruha ti langam. Anya? Mas bagay mo ti aglanga a bruha. Bakit Petra? Ay, saan? Di marami na ti kasta. Isublinak lang nga iti sigod alangak. Ngam ti pagbalinan nakakas la bruha. Kapsat, Petra. Adaman damagakan ka. Anya na ita, kapsat buwana. Ha? Ay, kaslaawan mo ti anyaman ka ng kuwan na tinapasamak iti kalman. Oh, apay akit kita anak matlatan. Anya ti ko na madamagam. Amom ka di tinapasamak kan ka iti kalman. Ah, ha? Apay, anya tinapasamak kanyak. Di mo amo. Ibagam tapno amok no anya ti ibagbagam. Anya aya tinapasamak kanyak. Nagbalin ka akas iti balasang kapaylaeng. Imubing ka. Anya? Tila ibagbagam at kabsat buwana? Di ka agkatawa. Talaga anakitak tilangam iti kalman. Ay na, kabsat buwana. Nabatibat ka siguro. Anya. Kasta dagiti mabatibat. Saan aya? Adda dagiti makita da iti pan nakabatibat da. Akas lagpaypay so. Ado ti saan nakapapati apasamak iti pan nakabatibat. Ado ti imposible. Sa anak anabatibat. Tikit di amok. Itorturayan na kantidakas nga espiritu. Anya? Tila ibagbagam mo. Ay, di ka agkatawa, Petra. Denggam kit de to'y ibaga. Ay, awat serbi ti ibagam. Sige, tama panak iti ayan dasaro. Nagpatnagman en nga awan inanada. Saan ama ipereng ni Petra dagiti matana? Imadayon, tadi na kayat amanggag ti ibagak. Ay, anya ti aramidek. Tapno mailisin ni kabsat Petra iti dakas. Diyo pa'y natumpungan ti ayan ti gama? Dandanin. Dandanin. Nagado ti abot iti aglawlaw ti balite. Dagita laeng abot ti makitam. Ngemas daw kalakit di. No makitam. Ang nagkakamangen dagita nga abot iti uneg ti daga. Nya, At dan naparnuay nga usok. Gapu iti diagsardaya panagkali dagiti kakadwa. imbaga tanagas-esmet laang ti danong kadagiti abot. Siyempre, adun ti abot. Sige! Agkali kayo pa'y ditayan ti poon ti balite. Di kayo umadayo ditan. Tadita mismo asidag ti poon ti balite. Ti amok nga yan ti gameng. Matumpukan tayo tumutlang. Ti mismo anak kay pweskwan na. Ha! Anya kita ti bilit day taagal na alatiw kadagiti sanga ti bayabas. Kasla mariribukan iti kasta panaguni na. Ha!
Dayjay nga une. Kasla. Sa anak lakit di ngagbidot. Makisinsin nung bat dayjay nga une iti day tabilit. Italaang ang makitak day tabilit. Nakangis-ngisit. Kat nagsisilap dagiti mata na. Giya, tinarungsot nga ulag dayta. Ulag mat jay kasla agkakakak amanok iti di unay adayo. Ay, dakas daytoy. Dayta ingatan impas ngay idinipitwan dayta nga ulag. Ay, saan lakit di nga umadayo ditoy? Kasmatlaan kan ni Victoria. Agpada da Victoria kan dayjay nga ulag nga impas ngay ni Bituan. Ngam, Diyos aman nakabalin. Ilisinak iti pagkad ditoy. Agbalbalinan na teritoryo ti dakas nga espiritu ditoy daga. At tawid ni Saro kadagiti dadakkel na. Aggargaraw dagiti panaw iti sirok ti bayabas nga ayan tinangisit abilit. Ay, daytay ngatan ulag ti adda dita. Ay, kunagtumat. Adda ditan ti ulag. Tay panguntrak iti ulag. Isaganak. Barang sana napukaw ti birtud na. Kat mabugaw dayta nga ulag. Di ka mabutang iti ulag. Ulag lang, dayjay. Isaganaan ta iti burarawit Tasaplitan ta. No umay di taoy. Petra. Sigod atakrot iti ulag ni Petra. Agamita. Kaslawanan ti bubutngan na. Oh, di nakita ni ti kasta. Buwana. Adon tinagbaliwam Petra. Sigod adinak berberngasan akasta. Sigod aris-respetuen nak. Gaputain inaunaak ngamsika. Nagado adil-dilawom kanyak. Sige, tainak agala iti burarawit. Ngam numaranak ti ulag. Gaya maklangan tapno dinak tukkawan. Anya! Apo Diyos, aman nakabalin. Sikala ang titaklin ko iti agpatnag. Agpangpangta ti sipnget. Numabalin laeng. Saan akon amaturog. Taamangan no saan akon amabigatan asibibiyag. Apo, adu pa iti kayat kong aramidan. Tapno makatulong akiti padak a tao. Diyos ko, ilisinak ka de iti anyaman adakas. Ha, ni Demol. Ay, Demol, italaang manan nga adaka. Ayan ni Aneb. Ha, aglagi den iti gurong ko. Amo ka makaawat iti sauday to'y apusa. Angam, jakmet maawatan ti kayat na nga ibaga. Apong, aglubuat kayo. Pumanaw tayo dito eh. Anya, abay, papanan tayo. Ipanaw da kan dito yapong. Aglubuat kayo. Ano kasta? Intayon, agdalungdong aklatan. Saan nadaskan nga gitugot akitaan niya pa'y ditang arwatak. Nakasaladay mo, takanayon to'y basit asupot nga yan dagiti nabalor kanya. No kasta, intayo na pong.
Dimol, intayon. Wen, amo. Ngem amangan, no maalyaw ni apong mo. No maimatangan na ti maramid. Di ka madanagan, Dimol. Mamati ni apong ko, nga dakinadadatlag iti daytoy alubong. Uray makigtot. Amo na tiraramidan na. Aneb, apok. Kasarsari tamday tapusa. Maawatam ti kayat na nga ibaga. Apong, agtalag kayo kanya. Dakkel ti maaramidan ni Dimol. Para iti pan nakailisi tayo iti dakas. Mamati akiti dayta. Mala, intayo nga rudan, apo. Sa dino ti pangipanan ni Anib kini Inabuana. Masarakan met lang at adasaro ti sapsapulen da agamang. Gagayem, di uliwana dinggen ti dualangan apaset. Ti nobela tayo na paulwan. Batibat! Insurat para iti radyo ni Leti Astudillo Aquino. Kanitimat direksyon Jun Ributazo. Technical ken musical scoring John Ligligan. Isagsagot kada kayo ti MPBC Drama Production Center iti DZWT 540 ken daytoy nga istasyon. Batibat!